Bonjour, je suis Liesé Ebingo. Soyez la bienvenue dans la magie des psaumes. J'aimerais que vous preniez la position qui vous convienne pour mieux suivre cette lecture des psaumes. Et je vous recommande de tout mon cœur de faire de cette lecture votre propre prière et croyez en ça. Rends-moi justice éternelle car je marche dans l'intégrité. Je me confie en l'Éternel, je ne chancelle pas. Sonde-moi, Éternel, éprouve-moi. Fais passer au creuset mes reins et mon cœur. Car ta grâce est devant mes yeux. Et je marche dans ta vérité. Je ne m'assis pas avec les hommes faux. Je ne vais pas avec les gens dissimulés. Je hais l'ensemble de ceux qui font le mal. Je ne m'assis pas avec les méchants. Je lave mes mains dans l'innocence et je vais autour de ton autel, ô Éternel, pour éclater en action de grâce et raconter toutes tes merveilles. Éternel, j'aime le séjour de ta maison, les lieux où ta gloire habite. N'enlève pas mon âme avec les pécheurs, ma vie avec les hommes de sang. Tous les mains sont criminels et la droite pleine de présents. Moi, je marche dans l'intégrité. Délivre-moi et aie pitié de moi. Mon pied est ferme dans la droiture, je bénirai l'Éternel dans les assemblées. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée s'est campée contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'est levée contre moi, je serai malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente. Il me lèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque, aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face.
Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie. Conduis-moi dans les sentiers de la droiture à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins et des gens qui ne respectent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel, si la terre de vivants espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse, espère en l'Éternel. Éternel, c'est à toi que je crie. Mon rocher ne reste pas sourd à ma voix. De peur que, si tu t'éloignes sans me répondre, je ne sois semblable à ceux qui descendent dans la fossée. Écoute la voix de mes supplications quand je crie à toi, quand je lève mes mains vers ton sanctuaire. Ne m'importe pas vers les méchants et les hommes iniques qui parlent de paix à leur prochain et qui ont la malice dans leur cœur. Rends-leur selon leurs œuvres et selon la malice de leurs actions. Rends-leur selon l'ouvrage de leurs mains. Donne-leur le salaire qu'ils méritent, car ils ne sont pas attentifs aux œuvres de l'Éternel, à l'ouvrage de ses mains, qui les renverse et ne les relève point. Béni soit l'Éternel, car il exauce la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui mon cœur se confie et je suis secouru. J'ai de l'allégresse dans le cœur et je le loue par mes chants. L'Éternel est la force de son peuple, il est le rocher de délivrance de son oint. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Sois leur berger et leur soutien pour toujours. Fils de Dieu, rendez à l'Éternel gloire et honneur. Rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. La voix de l'Éternel retentit sur les eaux. Le Dieu de gloire fait gronder le tonnerre. L'Éternel est sur les grandes eaux. La voix de l'Éternel est puissante, la voix de l'Éternel est majestueuse. La voix de l'Éternel brise les cèdres, les cendres. L'Éternel brise les cendres du Liban et les fait bondir comme de veaux. Et le Liban et les Syriens comme de jeunes buffles. La voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. La voix de l'Éternel fait trembler le désert. L'Éternel fait trembler le désert des Cadets. La voix de l'Éternel fait affronter le bûche et depuis les forêts. Dans son palais, tout s'écrie gloire. Dans son palais, tout s'écrie gloire. Dans son palais, tout s'écrie gloire. L'Éternel était sur son trône lors du déluge. L'Éternel sur son trône règne éternellement. L'Éternel donne la force à son peuple. L'Éternel bénit son peuple et les rend heureux. Je t'exalte, ô Éternel, car tu m'as relevé.
Tu n'as pas voulu que mes ennemis se réjouissent en mon sujet. Éternel mon Dieu, je crie à toi et tu m'as guéri. Éternel, tu as fait remonter mon âme du séjour de mort. Tu m'as fait revivre loin de ceux qui descendent dans la fossée. Chantez à l'Éternel, vous qui l'aimez, célébrez par vos louanges sa sainteté. Car sa colère dure un instant, mais sa grâce toute la vie. Le soir arrive le pleur et le matin l'allégresse. Je disais dans ma sécurité, je ne chancellerai jamais. Éternel, par ta grâce, tu avais affermi ma montagne. Tu cachas ta face et je fus troublé. Éternel, je crie à toi. J'ai imploré l'Éternel. Que gagne-t-il à verser mon sang, à me faire descendre dans la fossée? La poussière a-t-elle pour toi des louanges? Raconte ta fidélité. Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, secours-moi. Et tu as changé mes lamentations en allégresse. Tu as délié mon sac et tu m'as ceint de joie, afin que mon cœur te chante et ne soit pas muet. Éternel mon Dieu, je te louerai toujours. Merci. Je vais ajouter quelque chose pour notre édification. L'amour de soi. L'amour est le remède miracle. Notre amour de nous-mêmes fait des miracles dans notre vie. Le respect que l'on a pour soi-même et la reconnaissance que nous inspire le miracle d'avoir un corps et un esprit. L'amour et ses sentiments d'appréciation qui nous remplissent d'une joie débordante. L'amour peut se porter sur tout. Par exemple, je peux ressentir de l'amour pour la vie en elle-même. Je peux ressentir de l'amour pour la joie d'être en vie. Je peux ressentir de l'amour pour ce que je vois de beau. Je peux ressentir de l'amour pour une autre personne. Je peux ressentir de l'amour pour la connaissance. Je peux ressentir de l'amour pour les animaux, pour les oiseaux, pour les poissons, pour les fleurs. Complétez la liste vous-même. Si nous nous aimons et si nous acceptons tel que nous sommes, les problèmes disparaissent. Un peu comme si des petits miracles se réalisaient partout. Notre santé s'améliore. Nos problèmes d'argent s'arrangent. Nos relations s'enrichissent et notre créativité parvient mieux à s'exprimer.
Tous ces phénomènes se déclenchent sans le moindre effort apparent. Parce que nous nous aimons nous-mêmes. Personne ne peut vous aimer à votre place, si ce n'est vous-même. L'amour et l'acceptation de votre personnalité vous donneront un sentiment de sécurité. Et de confiance qui apaisera votre mental. Il vous sera ainsi plus facile de trouver un travail à votre goût. Vos relations s'amélioreront. Les gens qui s'aiment ne nuisent jamais aux autres, ni à eux-mêmes. Parce qu'ils dégagent l'amour en eux. L'acceptation de soi est la clé principale de tous les changements positifs. Acceptons-nous et cessez de nous critiquer. L'amour de soi commence lorsqu'on cesse de se critiquer. La critique nous enferme précisément dans la structure mentale que nous essayons de changer. La tolérance et la gentillesse envers nous-mêmes nous aident à en sortir. Arrêtons de nous critiquer. Nous choisissons de penser que nous ne sommes pas dignes d'être aimés. Nous choisissons de penser que nous ne sommes pas assez bien. Nous choisissons de penser que nous sommes inutiles. Nous choisissons de penser que nous ne sommes pas jolis. Nous sommes culpabilisés. Nous négligeons ce qui pourrait nous être bénéfique. Le fait de refuser ce qui est bien pour nous signifie que nous nous aimons. Le fait de refuser ce qui pourrait nous être bénéfique, je m'excuse, nous négligeons ce qui pourrait nous être bénéfique. Le fait de refuser ce qui est bien pour nous signifie que nous ne nous aimons pas. Prends le miroir. Regarde-toi dans les yeux et dis « Je t'aime et je t'accepte exactement tel que tu es. » Au revoir.